My Tori people, Aproko Gist TV don come again. Una know say I no dey carry last for hot gist. As the matter dey enter my social media, na so I dey bring am dey come una domot as e dey hot. My Tori people, this one na concerning Davido. Davido don respond to AY apology o, over the insensitive joke o, wey im make about am, wey don stir reactions online o. Davido don respond to AY apology because AY be talk something wey wrong Davido. Na im AY come apologize. Finally, Davido don respond. So moving to the next o, my Tori people, still on that matter. Mabel Makun speak out o, hours after AY im husband apologize to Davido. Im don come out talk after im husband apologize to Davido. So my Tori people, I know say una no like miss the full gist. I just wan go on a short break. Make una no go anywhere because I dey come back come give una the full tori. Welcome to Aproko Gist TV, a platform where we keep you updated and informed about the latest happening gist on social media. If you haven't already, please do subscribe to our YouTube page and don't forget to like and share and turn on your notification bell to be notified when we drop our next video. And don't forget to follow us back on Facebook at Aproko Gist TV. To all wonderful internet subscribers, thank you so much for your wonderful support. We don't take it for granted. And now to our viewers, enjoy and stay tuned. My Tori people, una welcome back. So this gist wey I get for that season, na Pidgin I go take break am down well for una. Notable singer Davido don react towards comedian AY o for that insensitive joke wey im make about am for recent Warri Again concert. AY o attempt humour o don take unfortunate turn o when im go dey make fun of Davido, dey talk say Davido small manhood o, say im don use am impregnate many girls wey guys wey get big manhood never do before. Say im just dey, na so wetin im just dey talk. This one don make Davido vex well well, I swear. I know im no really mean wetin im talk, na just joke wey im try to talk, but actually wetin im dey try to talk, na im go dey point out some things wey Davido, this thing wey people now dey think say Davido, you know say rumours dey go around concerning this thing, but you no suppose use this thing na dey joke towards Davido for that matter. You know Davido, na him come dey joke with like this. My Tori people, this joke no sit well with many people as they come dey consider am as insensitive o, but also crossing a line of decency. Say wetin this guy do, wetin AY do, no right at all. Say he really cross the line, he really cross the line, because see the kind joke wey he go dey joke with superstar for that matter. You no see any other this thing joke to do. Why na this one wey you wan do particular? Because rumours don come out before wey say Davido impregnate girls upon girls, wey girls dey come out say they carry belle for Davido, all this kind of thing. Na him AY don go come for im show, go dey talk that kind of say Davido get small manhood. Wetin bring that one? Like, I no understand o. He don reach for person vex times two o. Hey, my Tori people. As usual, na the joke no really sit well with Davido. Makun don come take to im commendable step o by crafting a public apology o to Davido. Make I read wetin he write. He say, "I'm so sorry for telling that joke that way. It came out in Warri. I shouldn't even call it a joke anymore. It wasn't funny like it was during my tour of US and Canada. And you have every right to be angry after seeing how the blog used it. Please know that it is always a learning experience for all of us in the entertainment business. I deserve any backlash or negative thoughts coming my way for the joke that was badly delivered in Warri. So no excuses at all, my aburo. No reason am. I remain your number one fan and I love you, @Davido." So now, my Tori people, na wetin AY talk o. He say he no really mean am that way o. Say, yeah, say he dey really wrong for doing that kind of thing. Say make Davido really forgive am. Say he no mean am that way because of the way wey other blogs don also carry the news. Come make am dey worse or all this kind of thing. Come dey apologize o, my Tori people, and the way he write this apology, he really dey sincere towards am. My Tori people, Davido, known for im easygoing nature, don demonstrate im maturity o, as he come accept AY Makun apology o, without any reservation o. He also acknowledge the apology o, wey im convey, talk say na lack of offence over the matter. For im own words, he say nothing spoil baba. Na wetin Davido write be that o, to tell you say he don accept AY apology. He say nothing spoil. Na know say Davido na one kind easygoing person. That's why they call am 001. The singer, im achievement and all the help wey he don dey help people, dey help netizens, dey help, he don dey number one for this Nigeria like this o, for people heart, because the guy is really good. My tori people, this singer response o don trigger a range of comment o from netizens o, wey don dey commendable o for im easygoing nature. People don come dey praise am for im easygoing nature. My tori people, no be small thing. If na other people, im go get people wey go carry this thing go far, like go vex well well for this thing. But see as AY now don know wetin im do. Na number one, im don notice say na wrong wey im do. Say if person do am this kind thing too, im no go too like am. And im say the thing no come out the way wey im be want am. The joke no come out the way im be want am to come out. And the way wey blogs now don also carry am go dey coin the news for them, na im people now don dey see say the thing dey very bad. So im come apologize. Davido wey im do the thing no vex pass the way wey people now wey dey use dey talk am anyhow vex o. Davido don come out now talk say im forgive am, say nothing spoil. Na wetin Davido tell am now. So my tori people, wey this issue die because e no really mean am that way. So my tori people, na the gist be that o. So moving to the next o. See on this o, Mabel Makun don speak out hours after im husband o, AY, apologize to Davido publicly. Mabel Makun, the wife of comedian Ayo Makun, often known as AY, don make a statement o in response to her husband apology o to Davido. Within Nigeria don report say AY Makun don apologize to Davido for im crude joke after an offensive video of him making fun of the singer went viral. My tori people, Davido with every right to be angry with him o, according to AY, especially given the way the website don twist the situation go o. Im come state say everyone for the entertainment industry say make dem continually dey learn, and im deserve every response or favourable thoughts wey come im way for the poor this executed joke wey im do. Im also beg am o, make im no think about am and say na still Davido biggest fan, say im no mean am that way, wey Davido no overthink am. Surprisingly o, Davido come unfazed o by the viral video, come tell Ayo Makun say make im no bother. Im say nothing spoil, say nothing happen, say nothing, say im dey okay with wetin im, even though say the thing bad, but im dey okay with am, say nothing spoil. Mabel Makun o, wey don previously attack individuals wey don dey criticize her husband o for the joke, has now reversed her this thing, her position o. She come remark for one video of herself leaving her. My tori people, una know say Abel na AY wife. Because of the way wey people come dey criticize AY online, na im Mabel, the thing come make Mabel vex o, come dey caution people wey come dey criticize im husband online. Dey, wetin im talk like this, eh? So as now im husband now don come apologize to Davido, na im don come out to talk say dem dey sorry for wetin happen, say Davido don receive the apology. My tori people, na the gist concerning dem be that o. Hope say una like am well well. So guys, that will be the end of our gist for today. Hope you watched to the end and enjoyed every bit of the gist. Thank you so much for your wonderful support on my page, and do well to click on the subscribe button if you haven't subscribed yet. And don't forget, guys, to go straight to the comment section. I really want to know what you think about this particular gist because it's highly needed. Thank you. And don't forget to put on your notification bell in case I drop hot trending gist. You'll be the first to be notified about it. And don't forget, guys, to stay tuned on this channel because I'll be bringing you more and more juicy gist from celebrities. Okay, I remain your number one gist blog. Till I come your way next time. For now, bye.